Hay un silencio que respira entre las dunas, un sosiego antiguo que llega con el borde violeta del anochecer. El viento avanza como un canto bajo, rozando las costillas de columnas medio enterradas donde una ciudad alzó alguna vez su rostro hacia las estrellas. Ningún mapa la recuerda ya. Su nombre cayó del lenguaje como cae el rocío de una hoja al alba, callado, inevitable, inadvertido. Y, sin embargo, la piedra no ha olvidado. La piedra es paciente. La piedra vela. Camino mientras el crepúsculo se adelgaza hasta volverse un velo de plata, la arena aún tibia bajo los pies, la primera estrella temblando sobre un horizonte de sueño. Dinteles rotos se inclinan como guardianes cansados, un friso de figuras gastadas emerge de la sombra, una escalinata termina en el aire abierto como si condujera a una puerta desaparecida. Los relieves que toco no anuncian batallas ni coronas. Hablan en espirales y líneas de aliento, en marcas estelares y círculos abiertos, en la gramática suave de la escucha. En algún lugar del pórtico en ruinas, el viento se junta y vibra, un tono tan hondo como la garganta de la tierra. Es un sonido que se siente más de lo que se oye, una memoria moviéndose por la piedra. Quienes guardaban este lugar enseñaban que la materia sueña. Creían que un bloque de caliza podía dormir y que, si se ordenaban las piedras en la relación precisa, recordarían la canción que la tierra entonó al enfriarse. Sus arquitectos eran oyentes más que constructores, colgaban silencio entre las columnas como se cuelga una lámpara, y la lámpara era la pausa entre dos respiraciones. Sus astrónomos tendían patios para recibir un solsticio no solo por medida, sino por intuición, como han hecho los observadores pacientes en desiertos y montañas, alineando sombra y luz con una fidelidad que aún nos sorprende. El cielo era su escritura, las arenas, su palimpsesto, la noche, una maestra lenta y sagrada. Me arrodillo junto a un panel caído y sigo con los dedos una procesión de figuras, manos alzadas no en poder sino en atención. Sobre ellas corre un rastro de signos estelares en un arco inclinado, la sugerencia de una ruta conocida. No es tan extraño. A través de siglos y continentes, los pueblos han respondido a la misma invitación celeste, piedras orientadas al amanecer, umbrales modelados para atrapar un filo particular de luna, patios afinados para que el trueno devuelva su voz. Lo singular aquí es la suavidad del lenguaje. No hay proclama, solo aliento, eco y la curva atenta del oído. El viento titubea. Por un instante todo el lugar escucha. Hasta la arena parece esperar. Entonces noto una pileta excavada en el piso, somera, pulida, orillada con signos como pétalos de una flor inaudita. Un grano rueda por su superficie con la constancia de un segundero, y siento que despierta en mí la vieja certeza, esta ciudad fue una escuela de quietud. Quienes vivieron aquí aprendieron a leer la tierra por la presión detrás de los ojos, a trazar el cielo por la marea de su propia respiración. Circulan relatos, medio recordados, medio temidos, de cámaras que cantaban cuando el viento del desierto era propicio, de umbrales que temblaban con un tono tan puro que alzaba lágrimas sin tristeza. Tal vez fuera el diseño. Tal vez la fe. Tal vez ambos fueran lo mismo. Cuando asoma la luna, aparece una geometría pálida. Líneas que tomé por grietas se alinean como hilos, piedras que parecían caídas entran en una cadencia queda, las sombras se disponen en una estrella lenta. La ciudad no es ruina al azar. Es un instrumento dormido. Pienso en otros lugares que aprendieron a escuchar, cuevas donde una sola nota florece, santuarios donde el paso regresa como pulso medido, patios que devuelven el susurro como bendición. El saber es siempre el mismo, el mundo responde cuando preguntamos con suavidad. No hay aquí rastro de conquista. No hay capa de ceniza, ni altar destrozado, ni dispersión de hojas de guerra. Solo acumulación, solo deriva. Los antiguos se fueron, ¿o no? Algunos dicen que se plegaron en el aliento del lugar y se hicieron indistinguibles de él, como incienso rindiéndose al aire. Otros dicen que vino un viento que duró una generación y escribió su propia escritura sobre cada umbral. Otros más susurran que la ciudad aprendió la lección final, retirarse del ruido y yacer oculta donde la santidad no se muestra, solo se guarda. Si uno escucha lo suficiente, toda historia rima con silencio. Me siento sobre una piedra que aún guarda la curva de un hombro,
quizá un guardián, quizá un cantor. La noche se ha vuelto oceánica, las estrellas han bajado, íntimas y cercanas. Una luz vacilante cruza la loma lejana, fría, azul, pequeña como una cuenta. Espejismo, diría el entendido. Un truco de aire, un velo de temperatura. Sin embargo, la visión entra en mí como una campana. Algunas voces solo hacen eco cuando estamos listos para escuchar. La memoria también tiene dunas. Conserva lo leve, entierra lo pesado, y transforma aquello que no puede olvidar en una forma que el corazón pueda llevar. La historia pide bordes y fechas, el desierto se niega. Aquí, todo es una pregunta que sigue respirando. ¿Fue real la ciudad? Sí, bajo mi mano, piedra. Bajo mis pies, traza. Sobre mi cabeza, un cielo testigo más antiguo que el lenguaje. ¿Fue imaginada? Sí, en mí, mientras me inclino hacia su quietud y siento que una forma se alza de la arena, más cuidadosa que el hecho, más verdadera que la certeza. El zumbido regresa, leve, casi por debajo del sonido. Se enhebra por la oscuridad como un sendero delgado. Pienso en quienes estuvieron aquí, dejando que la noche les enseñara la verdad sin prisa, que lo que perdura no es el ruido sino la tensión, no el grito coronado, sino el piso oyente del alma. Quizá el verdadero reino nunca se perdió. Quizá aprendió a dormir con la paciencia de la piedra, a respirar bajo el polvo, a esperar el oído que no exige, solo recibe. El viento vuelve a juntarse. Las columnas exhalan hilos de arena como plata. Cierro los ojos y, por uno o dos alientos, pertenezco a la misma quietud que guarda la ciudad. No llega a conclusión, solo hondura. El desierto dice la última palabra, y no es palabra alguna. Tal vez nunca estuvo destinado a ser hallado. Tal vez estamos destinados a pasar por su velo y ser hallados por el sueño. Me levanto, no dejo huella, y llevo el zumbido conmigo, un hilo pequeño, marcado de estrellas, que conduce hacia adentro, donde el reino espera, tierno y desenterrado, bajo el polvo. Hay una montaña donde el viento olvida hablar. Sus acantilados se alzan como páginas de piedra, intactas, sin pasar. Y sobre su cornisa más alta se alza una puerta tallada en la roca, un marco sin puerta, sin bisagras, sin cerradura. Mira hacia el este, donde la luna asciende, paciente y plateada, sobre el borde del mundo. Los aldeanos del valle dicen que esa puerta no fue hecha para viajeros. Fue hecha para la luz. En ciertas noches, cuando la luna está llena y clara como el aliento, atraviesa el arco de piedra y despierta símbolos que nadie puede leer. Aparecen solo por un instante, como reflejos en el agua, y luego vuelven a hundirse en la sombra. Llegó al atardecer. El sendero es estrecho, tallado por siglos de pasos que ya no se recuerdan. El aire huele a polvo y a sal, pequeñas flores crecen en las grietas, pálidas como fantasmas. Cuando alcanzo la cornisa, el silencio se acumula como un manto. La puerta espera. Ha esperado toda una vida, quizás 1000. A medida que la noche se despliega, la luna asciende, lenta, deliberada, eterna. Su primera luz toca la cima del arco, y un resplandor suave desciende, trazando letras antiguas como venas de plata. Los símbolos respiran, titilan, luego se aquietan. Me acerco, y el aire vibra, no con sonido, sino con memoria. Dicen que esta puerta fue construida por quienes hablaban con la luna, una orden de vigilantes que estudiaba la luz como si fuera escritura sagrada. Para ellos, cada faz era un verso, cada sombra una revelación. Sus monasterios excavaban en los acantilados de modo que la luna naciente cruzara los umbrales con precisión absoluta. La luz misma era el mensaje. Algunos los llaman los lunarios. Otros murmuran otro nombre, los oyentes de la llama pálida. Se cuenta que creían que la luna recogía los sueños del mundo dormido, que cada suspiro humano, cada plegaria no dicha, ascendía de noche y descansaba sobre su rostro. La puerta, entonces, no fue hecha para abrirse hacia afuera, sino hacia adentro, hacia la geometría callada entre el reflejo y la fe. La luna sube más, y el arco entero resplandece. La piedra parece ablandarse, como si recordara su propio nacimiento.
Dentro del marco luminoso, una vibración aparece, tenue, incierta, como un horizonte visto entre lágrimas. Por un instante creo ver movimiento más allá del umbral, la insinuación de un paisaje iluminado por fuego azul, montañas flotantes, ríos de nube. Pero se desvanece tan pronto como un suspiro en el vidrio. Quizás fue un truco de luz. O quizás la puerta mostró, por un latido, la otra mitad de la memoria, el lugar al que regresamos cuando soñamos. El viento vuelve a moverse, suave como el sueño. Los símbolos plateados se apagan, dejando solo la roca desnuda. La luna asciende, mensaje entregado, no leído. Apoyo mi mano sobre la piedra fría y siento un leve calor debajo, como si algo aún vivo palpitara allí, un antiguo ritmo en sintonía con el cielo. Los vigilantes se han ido. Sus plegarias son polvo. Pero la puerta permanece, no como ruina, sino como promesa, un lugar donde aún se encuentran la luz y el silencio, donde la luna recuerda lo que el hombre olvida. Mientras desciendo el sendero, miro una vez más. La puerta sigue en pie, bañada en plata. La montaña murmura bajo ella. La noche ya no parece oscura, sino respirante. Quizás algunas puertas nunca estuvieron destinadas a abrirse. Quizás solo esperan el tipo correcto de luna. Y en el silencio que sigue, imagino la luz pasando otra vez, paciente, eterna, un recordatorio de que incluso la piedra puede recordar la forma del asombro. Dicen que existen lugares tan silenciosos que hasta el sonido olvida existir. En lo profundo de un valle de piedra olvidada yace uno de esos lugares, un santuario tallado no para ver, sino para escuchar. La entrada es pequeña, cubierta de polvo y enredaderas. Dentro, el aire se mueve con el peso de los siglos, y el aroma de la tierra y del tiempo flota como incienso. Es aquí, dicen, donde la biblioteca del aliento aún sueña bajo su manto de silencio. Las paredes no guardan estanterías. No hay pergaminos, ni libros, ni tinta. Solo grandes vasijas de arcilla dispuestas en círculos concéntricos, cada una sellada con cera. Se dice que dentro de ellas duermen las palabras, no escritas, sino habladas, capturadas en el instante de su último suspiro. Los antiguos que levantaron este lugar creían que la verdad era demasiado viva para el papel. La tinta se corrompe. La piedra puede mentir. Pero el aliento lleva el pulso del alma. Hablar era dejar una huella del espíritu, escuchar, volver a despertarlo. Camino entre las vasijas, retirando el polvo que brilla débilmente bajo la luz de la lámpara. Algunas son pequeñas como manos abiertas, otras tan altas como un hombre. Un zumbido casi inaudible parece salir de ellas, el sonido de algo que aún espera. Una jarra lleva la marca de una espiral de humo, otra, la silueta de una hoja. Cada símbolo parece una firma, un idioma del viento. Cuenta la leyenda que los guardianes de este lugar, los escribas del aire, pasaban años dominando el arte de la quietud antes de poder registrar una sola palabra. Cuando llegaba el momento, entraban al recinto al amanecer, solos, y hablaban en la boca de la vasija. No era un sermón ni una historia, solo lo verdadero de ese instante, una confesión, un recuerdo, una chispa de sabiduría. Luego la sellaban con resina y silencio. La vasija se convertía en un archivo del aliento, un eco eterno del momento vivo. El aire de la cámara parece líquido, espeso de voces dormidas. Cierro los ojos e imagino miles de respiraciones superpuestas, como páginas translúcidas. ¿Qué ocurriría si una se abriera? ¿Recordaría el aire su forma? ¿Volvería la voz o se disolvería en el gran silencio del mundo? Dicen que la biblioteca una vez cantó. En noches cuando el viento atravesaba el valle con el ritmo exacto, las vasijas resonaban, cada una soltando un tono leve, como si las voces almacenadas quisieran hablar de nuevo. Peregrinos llegaban de tierras lejanas para oír esa música del olvidado. Decían que el sonido no era humano ni divino, sino algo entre ambos. Los guardianes advirtieron que no se rompieran los sellos. Despertar un aliento dormido era perturbar su sueño. Pero con los siglos, la curiosidad venció a la devoción. Una noche, cuentan, un sabio del norte rompió una jarra, deseoso de oír su secreto. Al principio, nada.
Luego, un suspiro, largo y suave, como el mar retirándose de la orilla. El aire brilló. Su antorcha titiló. Y una voz, débil pero clara, pronunció su nombre. Nadie sabe cómo la jarra podía conocerlo. Algunos dicen que cayó de rodillas. Otros, que huyó al desierto y jamás regresó. Las demás vasijas se sellaron con más cuidado. Con el tiempo, el valle fue abandonado, sus senderos cubiertos de arena. La biblioteca cayó en el silencio, pero no fue borrada. El silencio, al fin y al cabo, es solo el aliento entre dos palabras. Ahora estoy de pie en el centro del círculo, rodeado de recipientes dormidos. Mi propio aliento suena demasiado vivo. Siento que el aire me escucha, que recuerda cada sonido que alguna vez llevó. Quizás la verdadera biblioteca no está en estas paredes, sino en el espacio entre inhalar y exhalar. Cuando salgo, la noche es profunda y aterciopelada. Las estrellas se abren como páginas. El viento roza suavemente la entrada, y por un instante lo oigo, un tono puro, quieto, como el mundo respirando en su sueño. Tal vez la biblioteca del aliento nunca guardó palabras. Tal vez guardó la memoria de escuchar. Y mientras el sonido se disuelve en el horizonte, comprendo, hay saberes que no deben leerse ni decirse. Deben sentirse, en el ritmo silencioso del propio aliento. En un monasterio abandonado donde el polvo cae como nieve silenciosa, reposa una mesa de cedro y de luz lunar. Sobre ella, bajo cristales agrietados, descansa un mapa que nadie puede leer. Su pergamino está ennegrecido por los siglos, ríos de tinta desvanecida, costas dibujadas con mano temblorosa. Y, sin embargo, cuando la lámpara se apaga, surgen nuevas líneas, tenues, móviles, vivas. Fue hallado por accidente. Un peregrino, buscando agua, lo descubrió entre las ruinas de los claustros del norte. Doblado entre las páginas de un salmo viejo, no llevaba título, ni brújula, ni nombre. Solo símbolos, semicírculos, espirales y pequeños soles negros esparcidos como semillas. El monje que guardó el hallazgo escribió en su diario: el mapa respira cuando mueren las velas. Imaginó aquella noche, el peregrino arrodillado sobre la mesa, el mapa susurrando bajo sus manos. Cuando la llama se debilitó, la tinta comenzó a brillar con un pulso azul, no trazada por mano humana, sino revelada por la oscuridad. Las montañas se movieron. Las costas se deshicieron. La tierra parecía fluir como la memoria, una geografía hecha no de piedra, sino de pensamiento. Los eruditos que lo estudiaron siglos después lo llamaron la cartografía de lo invisible. Decían que sus marcas no correspondían a ningún continente. Las costas tenían forma de sueños, se derretían, cambiaban, desaparecían. Algunos creían que representaba civilizaciones perdidas, Lemuria, Atlántida, las ciudades ahogadas del Mar Negro. Otros murmuraban una verdad más extraña, que no era un mapa del mundo, sino del alma humana. Cada peregrino que lo copiaba dibujaba una versión distinta. Algunos llenos de ríos, otros, de desiertos o espirales de estrellas. Pero siempre regresaba un mismo símbolo, un camino que cruzaba la oscuridad hacia un punto de luz al borde del pergamino. Lo llamaban el sendero del retorno. Al atardecer, despliego el mapa. La vela titila. Nada, por un instante. Luego, la tinta comienza a agitarse, como si despertara. Líneas reaparecen, valles, océanos, corredores de sombra. Pero se mueven. El mapa rehúye la quietud. Cuando intento seguir un camino, desaparece bajo mi dedo, como si el tiempo borrara la certeza. Quizás no está hecho para guiar al viajero, sino para reflejarlo. Tal vez cada quien ve su propio recorrido, los senderos invisibles de la memoria, las decisiones no dichas, los ecos de uno mismo que quedaron atrás. Hay notas escritas al margen, en una caligrafía cansada y hermosa. Cada línea se dibuja 2 veces, una en tinta, otra en silencio. Cuanto más viajo, más regreso. El mapa termina donde empiezo a soñar. Afuera, el viento suspira entre las puertas del claustro. Las estrellas observan sin moverse,
como si custodiaran la geografía secreta de la noche. Pienso en los monjes que cuidaron este relicario, los que trazaban no la tierra, sino los continentes interiores del ser. Pasaban horas ante el mapa cambiante, creyendo que respondía al alma de quien lo miraba. En la ira, mostraba tormentas, en la tristeza, mares oscuros, en la calma, un solo mar sereno. Quizás tenían razón. Quizás todos los mapas están vivos, espejos sutiles del anhelo del viajero. La leyenda termina en silencio. Una noche, cuando la luna se tornó roja, el abad entró en la sala y halló el mapa en blanco. Cada línea había desaparecido. Pensó que era castigo, que los hombres habían mirado demasiado hondo en lo que no les pertenecía. Pero otros decían lo contrario, que el mapa había cumplido su propósito. Que el mundo que describía por fin había sido encontrado, no en la tierra, sino dentro. Miro de nuevo. El pergamino brilla débilmente bajo el último aliento de la lámpara. Mi reflejo tiembla sobre su superficie, un fantasma entre mares en movimiento. La tinta vibra, y por un instante alcanzo a ver algo, una forma de puerta, un río que se curva hacia la luz, y debajo, palabras tan tenues que parecen existir entre la vista y el sonido. Ya estás allí. Luego, la llama se extingue. La oscuridad pliega el mapa como una mano que se cierra. El silencio que sigue es inmenso, el tipo de silencio que contiene océanos. Exhalo, y mi respiración suena como el paso de una página. Quizás ese sea el secreto final, que el mapa no muestra a dónde ir, sino que nos recuerda que siempre hemos estado viajando, incluso en la quietud. Afuera, la luna se esconde tras las nubes, y la noche vuelve a ser tinta. En esa oscuridad, los continentes invisibles siguen moviéndose, suaves, eternos, esperando que otro soñador los vuelva a desplegar. La lluvia atraviesa la selva como una página que se vuelve. Las hojas se inclinan, las piedras se oscurecen, y las lianas brillan con un silencio que pertenece a las oraciones antiguas. En el claro, una forma surge de lo verde, terrazas, galerías, corredores de sombra, un templo de bordes suavizados por el musgo, pero de una postura que jamás cedió. Se yergue como si la selva hubiera crecido a su alrededor, no encima, como si las raíces mismas hubieran decidido proteger sus huesos. Alrededor, muros menores se vencen y se desmoronan, tragados por higuera y helecho, pero este conserva su aliento, firme como una montaña dentro de la piedra. Dicen que ningún imperio lo salvó ni ejército alguno lo defendió. Llegaron tormentas, cambiaron las estaciones, el río alteró su cauce y los árboles altos se inclinaron, y aún así el templo no cayó. Los primeros viajeros que lo hallaron, siglos después de que el último incienso se apagara, escribieron a la luz de la lámpara que el edificio estaba despierto. No embrujado. No vacío. Despierto. Sus líneas sostenían una compostura como una nota suspendida, un tono mantenido más allá del oído. Subo los peldaños con lluvia en el cabello y olor a tierra mojada como incienso. Los escalones están gastados en el centro, pulidos por historias de pies descalzos. Debajo se percibe una firmeza, un bajo zumbido, la seguridad del lecho rocoso. Los antiguos aquí entendieron el peso como otros entienden la oración, supieron dónde ponerlo. Las piedras de cimentación descansan sobre la espina del cerro, no a su costado. Canales delgados como un dedo beben el monzón. Las columnas apoyan en cazoletas, no están pegadas, sino asentadas, capaces de mecerse como los árboles altos en el viento. La argamasa es rara, las piedras conversan por contacto. En otras tierras, los constructores aprendieron la misma sabiduría suave, sillares que se anudan como palmas juntas, pagodas que se inclinan con la tormenta y vuelven a enderezarse, terrazas encajadas en roca viva. A través de distancias, la tierra enseñó lo mismo, no resistas al mundo, aprende su aliento. Dentro, los corredores guardan una oscuridad templada. Murciélagos duermen como comas en las cornisas, un hilo de agua avanza por el suelo donde la piedra se deprime para invitarlo. Los relieves emergen del claroscuro, danzantes de tobillos lunares, lotos que no se marchitan, guardianes con medias sonrisas que superan dinastías. No hay inscripciones fanfarronas.
Solo pequeñas marcas en los bordes de los bloques, susurros cincelados que hablan de cuadrillas, estaciones, el compás del trabajo. Aquí la firma de un cantero, allá el conteo de hiladas, más allá una espiral somera donde un niño, sí, un niño, presionó un dedo en el enlucido tierno y la huella sobrevivió. El aliento humano está en todas partes, no como gloria, sino como paciencia. El Sancta se abre como el interior de una concha. En su centro, un pedestal espera, vacío. Quizá hubo una imagen, una llama de piedra, un bodhisattva, un dios de la lluvia, o quizá la vaciedad era el propósito, la sala misma la plegaria. El techo descansa en anillos por aproximación, cada hilada entrando un aliento, hasta que la última se posa como un pensamiento sostenido en la altura oscura. Cuando llegan las tormentas, los anillos cantan quedamente, cuando visitan los temblores, se flexionan. El templo escucha y responde, nunca en voz alta, siempre lo justo. Me siento en el umbral y dejo hablar a la lluvia. Repica en hojas lejanas como un tambor suave y cae aquí en líneas cuidadosas, conducida por cornisas y labios de piedra. Alguien diseñó esta escucha. Alguien se agachó con la palma en la roca cuando llegó el primer monzón, contando los segundos entre relámpago y trueno, enseñándole al edificio a respirar con la estación. El historiador en mí recuerda otras supervivencias, santuarios del desierto alineados al solsticio para que el calor escape como un himno, ermitas de montaña ancladas a costillas de granito, templos de acantilado cuyos maderos se ensamblan como bambú. Pero nombres y fechas cortan demasiado. Este lugar rehúsa la lengua de la conquista y del colapso. Guarda una gramática más suave, cargar, aliviar, ceder, perdurar. Los relatos locales dicen que una liana abrazó la columna oriental y la columna aprendió la paciencia de la liana. Otro cuenta que un rey intentó mover una piedra maestra y perdió una generación de salud hasta devolverla. Se habla de una crecida que subió con voz de mar, cuando halló el templo, se dividió y pasó a ambos lados, dejando un carril seco tan angosto como la misericordia. Casualidad, dirá la mente entrenada. Bendición, dirá el corazón que ha visto a la lluvia apuntar una y otra vez al mismo surco y errarlo. La verdad quizás sea ambas. Los antiguos hicieron su parte, colocaron, afinaron, drenaron, unieron. Y luego el mundo, satisfecho con la humildad del edificio, puso su mano encima y dijo, permanece. Al anochecer la lluvia se adelgaza en velo de plata. La luz regresa como si se recordara a sí misma. Los líquenes en el muro norte florecen en color, las medias sonrisas de los guardianes adquieren tibieza, una línea de escritura que nadie ha leído del todo brilla un instante como pez en agua honda. Los murciélagos sueltan las cornisas, pequeña salida, y la primera estrella halla un claro sobre el patio central. Comprendo que el templo no tiene una sola fachada. Mira todo, al río, al cerro, al sendero por donde llegan los más pobres. Una obra dispuesta para decir si al mundo por todos sus lados no se deshace con facilidad. Hay una cámara al occidente donde el sonido se comporta extraño. Palmas, y el eco vuelve redondeado, dulcificado, casi agradecido. Susurra, y el susurro parece recorrer el perímetro y tocarte el hombro. Si la tormenta es amable, el goteo del techo se vuelve metrónomo. No es magia, solo geometría, proporciones que acunan el eco en vez de golpearlo, vacíos que alivian la carga como silencios bien puestos en un salmo. Y aún así sabe a clemencia, como si el edificio no devolviera aspereza, solo versiones más suaves de lo que traes. La noche se junta. La selva exhala. Pienso en las manos que colocaron la última piedra y se apartaron sin agradecimiento. Pienso en las veces que el bosque quiso recuperarlo todo y se corrigió aquí. Pienso en el día en que cesaron los ritos, no con un grito, sino con un cerrar de puertas, y en las largas estaciones en que solo la lluvia llevó la cuenta. ¿Qué perdura cuando los nombres se disuelven? Atención. Proporción. Relación justa con el suelo. Esa sabiduría que se dobla para no quebrarse. La luna asciende, lenta bendición. El templo resplandece, no brillante, solo cierto. Pongo la mano sobre el bloque cercano, y su firmeza fresca entra en mí como un voto.
Tal vez el prodigio no es que no cayera nunca, sino que enseñó a la caída a volverse innecesaria, enseñó a las tormentas a pasar, a las raíces a anclar, al tiempo a aflojar sin deshacer. Tal vez la resistencia no es desafío sino cooperación perfeccionada. Me voy sin tomar calcos ni trazar líneas. El sendero resbala bajo mis pies, las ranas comienzan su piso de sonido. Detrás, el templo se disuelve en follaje y noche, exactamente como desea. No hay conclusión, solo la convicción callada de las cosas dispuestas de buena fe. Quizá nunca estuvo destinado a ser conquistado por el saber. Quizá estuvo destinado a permanecer hasta que nuestra escucha alcanzara su escucha. La lluvia reanuda, leve como un aliento, y la piedra sigue respirando con ella. En el valle donde la niebla nunca se levanta, corre un río sin nombre. Avanza lento, como un pensamiento que ha olvidado su origen. Al amanecer, brilla pálido como la plata sin pulir, al anochecer, devora el reflejo del cielo entero, arrastrando nubes y estrellas en su deriva infinita. Ningún mapa lo marca. Ningún sabio reclama saber dónde empieza o termina. Simplemente fluye, como si fuera el recuerdo de algo más antiguo que el agua. Los lugareños lo llaman el silencio, porque habla en tonos demasiado bajos para ser oídos. Dicen que recuerda, que en su profundidad guarda ecos de ciudades perdidas y canciones que nunca se escribieron. Los pescadores, herederos de generaciones, murmuran que a veces el río devuelve cosas que no les pertenecen, un amuleto tallado, un fragmento de hueso pulido como cristal, una pieza de cerámica aún tibia. Y a veces, no devuelve nada, solo un reflejo que no coincide con el rostro que lo mira. Mientras camino junto a su orilla, la niebla se adhiere como aliento sobre un espejo. El aire sabe a piedra y a distancia. El río se curva como si dibujara una firma olvidada sobre la tierra. En su superficie, las hojas flotan como pequeños barcos que llevan mensajes entre los vivos y los desaparecidos. Las leyendas cuentan que este río tuvo alguna vez un nombre tan sagrado que no podía pronunciarse. Los sacerdotes que lo custodiaban creían que decir su verdadera palabra despertaría su memoria, y que esa memoria, una vez despierta, podía ahogar la mente. Cuando cayó el último templo, el nombre fue sellado, grabado en una sola tablilla y hundido en el corazón de la corriente. Desde entonces, el río fluye sin nombre, satisfecho de recordar en silencio. Los historiadores vinieron una vez, con sus instrumentos y teorías. Siguieron su curso durante meses, buscando su origen. Pero el río los burló, una mañana fluía hacia el este, la siguiente hacia el oeste. Surgían afluentes donde antes no los había. Al volver a sus mapas, nada coincidía. La líder de la expedición escribió en su diario final, o el río se mueve, o lo hacemos nosotros. A lo largo de sus riberas hay ruinas, pilares sumergidos, escaleras que no conducen a ningún sitio, la sombra de un puerto antiguo tragado por el cieno. En uno de estos santuarios encuentro inscripciones de extraña belleza, olas que se enroscan en espirales, círculos dentro de círculos, y una frase repetida como mantra: lo que se recuerda no desaparece. Me arrodillo un largo rato. El sonido del agua contra la piedra es una respiración cansada. Parece que el río exhala, inhalando niebla, soltando siglos. Pienso en todo lo que se mueve bajo su piel, minerales, ofrendas perdidas, pequeñas vidas que tejen y destejen la corriente como hilos de vidrio líquido. La noche cae despacio. La niebla se espesa hasta disolver el mundo en tonos de perla y sombra. Luciérnagas flotan sobre la orilla, parpadeando en ritmo, como si tradujeran la corriente en luz. Enciendo una vela y la dejo ir. Avanza unos metros, luego comienza a girar, atrapada en un remolino, negándose a partir. La miro hasta que la llama se vuelve borrosa, hasta que se convierte en otra estrella bajo la superficie. Los ancianos dicen que, a veces, en ciertas noches, si se escucha con el corazón en lugar de los oídos, puede oírse al río susurrar nombres. No de lugares, sino de momentos, los que el mundo olvida. La risa de un niño llevada por el viento, una palabra no dicha, una despedida que nunca llegó a pronunciarse. Los llaman los nombres bajo el nombre. Y me pregunto, quizás eso es lo que el río llegó a ser, no un cuerpo de agua,
sino una biblioteca de memorias no dichas. Tal vez olvidó su nombre porque había aprendido demasiados. La noche se espesa. La niebla se cierra como cortina. En algún punto río abajo oigo un chapoteo, demasiado intencional para ser azar. Pero cuando miro, no hay nada. Solo ondas que se abren y se disuelven, como si el río acabara de borrar otro recuerdo. Antes de irme, toco el agua. Está fría, pero no hostil. Sostiene y suelta, como el aliento de algo antiguo y paciente. Susurro hacia la bruma, ¿qué eres? No hay respuesta al principio. Luego, un murmullo leve, no en palabras, sino en ritmo, como un pulso bajo la tierra. Es el sonido de la continuidad, de las cosas que se niegan a terminar. Quizás el río nunca perdió su nombre. Quizás simplemente aprendió a hablar en silencio. Al volver la vista, la niebla se abre lo justo para dejar ver un destello de luna sobre el agua, la forma de una palabra casi naciendo, y luego desvaneciéndose. Tal vez algunos nombres son demasiado sagrados para pronunciarse. Tal vez algunos están destinados a ser llevados para siempre por la corriente. El río sigue su curso, suave, eterno, recordando por todos los que olvidan. A lo largo de una costa donde el viento peina la tierra en suspiros lentos, emergen rostros de la roca que miran para siempre hacia la luz que se entrega al poniente. Tienen la boca cerrada, los ojos abiertos, las cejas en una línea paciente. Unos se alzan enteros sobre la cresta, otros, medio enterrados, hasta los hombros en suelo color ceniza. El líquen les dibuja constelaciones en las mejillas. La sal se posa en sus pestañas como escarcha. Nadie recuerda el día en que se alzaron. El mar solo recuerda el ritmo de su respiración. Llego al atardecer, cuando el cielo se vuelve altar de fuego tenue. Las estatuas mantienen su guardia, como si contaran las horas que al sol le queda por gastar. Basalto aquí, todo allá, la veta de la piedra corriendo como madera antigua. Puede verse la pausa del artífice, una huella de cincel suavizada por la lluvia, una mandíbula corregida por la paciencia, la cavidad delicada donde un ojo de obsidiana brilló alguna vez. Los viejos dicen que, cuando los vigilantes eran jóvenes, su mirada bastaba para sostener una estrella. Fue antes de que las tormentas intercambiaran nombres con los siglos. Ningún relato único les pertenece. En reinos de montaña, otras caras también miran, cabezas que reposan entre tronos rotos, la nieve acomodándose en sus barbas, la aurora encendiendo sus coronas. A través de los océanos, gigantes isleños se plantan con el vientre al viento, la espalda a canteras oscuras donde duermen hermanos inacabados. En todas partes la misma insistencia, la piedra vuelta hacia afuera, la tensión ofrecida al horizonte como si el borde del mundo fuera maestro. Unas se alinean con el camino del sol en su día más largo, otras guardan el calendario lento de la luna. El saber es callado, pero exacto. Se siente antes que aprenderse, una justeza que vibra donde la luz toca el rostro. Los pobladores traen ofrendas que las estatuas nunca tocarán, coronas de junco, cuencos de agua de lluvia, una vela protegida del viento. No piden fortuna. Piden ser recordados. ¿De qué? De cómo recibir la tarde sin miedo. De cómo mantener la columna suave mientras el corazón permanece firme. De cómo mirar. Me detengo bajo un gigante con una grieta en la sien como río seco. En esa fisura han prendido helechos mínimos, verdes en la última luz. Aquí se mezclan las medidas antiguas, el peso de la cabeza, el equilibrio del plinto, la pendiente que deja pasar la tormenta en lugar de resistirla. Si posas la palma en el pedestal, sientes una vibración leve, no el mar, no el viento, sino la quietud misma, un tono profundo que la tierra emite cuando una forma por fin aprende a pertenecer. Cuentan que los vigilantes caminaron. De noche, abandonaban sus sitios y bajaban hasta la espuma, no para cruzar el agua, sino para escucharla, como si el océano trajera noticias de los días anteriores al habla. Otros dicen que los vigilantes no se mueven porque somos nosotros quienes vagamos. Nos vamos y volvemos y nos vamos, y ellos miden nuestras partidas por el polvo en los tobillos. No sé cuál historia es más cierta. Ambas suenan a paciencia. Cuando el sol se inclina al mar,
Los rostros reciben su último oro y por un instante parecen vivos. Los labios se calientan. Las narices brillan. La piedra se afloja, como si recordara su nacimiento volcánico, su enfriamiento lento, su primer toque humano. Las sombras se alargan bajo las barbillas como capas. Por un aliento, la cresta se vuelve concejo. Casi puede oírse una votación en silencio, cada rostro consintiendo a la noche. La luz se adelgaza. Los pájaros cosen el cielo. Abajo, las olas se desenvuelven con la suavidad de un voto largo. Pienso en las manos que elevaron estas cabezas, cuerdas gimiendo, cantos marcando el compás, cantos sin palabras ya, solo su andar. Pienso en las razones para tallar gigantes, no para asustar, no para jactarse, sino para ensayar la firmeza. Para poner a la intemperie lo que el corazón quiere ser, presente, sin prisa, vuelto hacia la línea lejana donde los finales parecen comienzos. Cuando surge la primera estrella, los vigilantes recuperan su verdadero semblante, ajados, velados, ilegibles. Susurro una petición sencilla, que aprenda a mirar como ustedes miran. Sin aferrarme, sin exigir, solo disponible al paso de la luz. El horizonte oscurece y luego se aclara desde dentro, un moretón volviéndose farol. Quizá nunca estuvieron hechos para responder. Quizá su habla sea sostener la mirada. Mientras la marea alza su plata suave y el viento alisa las últimas brasas del aire, me aparto. La cresta conserva su congregación. En algún lugar detrás de mis costillas, una postura callada se acomoda, y el mundo se siente un poco más estable, como si una mano muy antigua hubiera encontrado mi hombro. Algunas voces solo hacen eco cuando estamos listos para escuchar. Y algunos maestros nunca se vuelven hacia nosotros, vigilan donde se va el sol, para que recordemos cómo recibir nuestro propio crepúsculo sin miedo. Hay un lugar donde la montaña toca el mar, y el mar, en respuesta, entrega su ritmo a la roca. Allí, tallado en el acantilado, yace un patrón que ninguna tormenta ha borrado, líneas, surcos y círculos que vibran cuando el viento o la lluvia los tocan. Los lugareños lo llaman la pared que canta. Para otros, no es más que erosión. Pero si te detienes frente a ella al anochecer, cuando la marea alcanza su respiro más alto y el sol se retira en humo, la oyes, una resonancia baja, constante, tierna, como el recuerdo de un himno olvidado. Llego cuando la marea comienza a cambiar. Las piedras están húmedas, oscuras, brillantes. El aire sabe a sal y hierro. La luz de mi lámpara resbala sobre las ondulaciones grabadas en el acantilado, no caóticas, no salvajes, sino deliberadas, como notas sobre un pentagrama invisible. Son antiguas más allá del nombre. Los arqueólogos que las estudiaron afirmaron que se alineaban con constelaciones, Orión, Lira, y otras que ya no habitan el cielo. Pero el ritmo, la distancia entre las líneas, hablaban más de música que de cálculo. Los aldeanos cuentan una historia. Dicen que cuando el mundo era joven y las tormentas aún tenían voz, un pueblo habitaba aquí y creía que el sonido era divino. Construyeron sus templos con los huesos de la tierra, afinando los muros al viento y al peso de las olas. Cada piedra era elegida por su tono, no por su tamaño. Cuando llegaban las lluvias, todo el acantilado cantaba, no fuerte, sino en un coro de armonías graves y pacientes que recorrían el valle como el aliento de un dios dormido. No quedan instrumentos. No sobreviven partituras. Solo este muro, medio enterrado, medio despierto, aún recordando su escala. Al caer la tarde, las primeras gotas de lluvia llegan. Retrocedo, y la canción renace, débil, titubeante, como algo que sueña. Las gotas golpean los surcos tallados, cada una liberando un sonido que se une al murmullo del mar. No es melodía, ni humana, pero porta emoción, una nostalgia sin tristeza, una alegría sin voz. El aire entero vibra con memoria. Nadie ha comprendido del todo cómo funciona. Algunos creen que es pura física, agua y geometría. Otros, más devotos, murmuran que fue una ofrenda. Que los constructores escucharon el aliento del planeta y lo grabaron en piedra, para que incluso después de desaparecer, la tierra pudiera seguir rezando.
Las notas, decían, subirían con la lluvia y el viento, recordando a todo ser viviente que formaba parte de un mismo ritmo. Apoyo el oído contra la roca. La vibración atraviesa el cráneo, profunda y lenta. No parece que yo escuche, parece que algo me escucha a mí. El sonido llega hasta detrás de las costillas, donde las palabras no existen. Imagino a los antiguos cantores reunidos aquí, envueltos en túnicas mojadas, rostros alzados al cielo, cada uno sosteniendo un cuenco de lluvia para atrapar la resonancia, oyendo no música, sino comunión. Quizás sabían algo que nosotros olvidamos, que silencio y sonido no son opuestos, sino dos respiraciones del mismo ser. Tal vez no tallaron una canción, sino un recordatorio. La lluvia recia. El acantilado brilla cubierto de hilos de plata. Allá arriba, el trueno murmura, el tambor del viejo cielo. Y aún así, el muro no tiembla. Su canto permanece suave, continuo, infinito. En ese instante siento que las distancias se derrumban. Los constructores no se han ido, vibran a través del tiempo. Veo algo más, trazos entre las líneas. Letras. ¿Símbolos? Los sigo con el dedo, espirales que se encuentran con círculos, unidos por una marca pequeña como un latido. Debajo, la huella tenue de una mano. No grande, quizá de un niño. La roca bajo mi tacto está tibia, como si aún recordara el pulso que la tocó. La tormenta estalla. Las olas trepan por la base del acantilado, la espuma brillando a la media luz. El canto se ensancha, más hondo ahora, resonando en las plantas de mis pies. Toda la montaña parece respirar. Comprendo que la música no surge de la pared, sino a través de ella, el sonido del mar encontrando la tierra, de la presión encontrando alivio. Los constructores no inventaron la canción, la revelaron. Cuando la lluvia se calma, el aire queda suave. La niebla serpentea por la costa. Los surcos tallados brillan con agua atrapada, resplandeciendo como pentagramas líquidos. Por un momento, creo oír el acorde final, o quizás sea mi propio aliento acompasándose al ritmo que el mundo ya conocía. Doy media vuelta, pero algo me detiene, la certeza de que incluso ahora, mientras me alejo, la música continúa, inaudible pero intacta. Tal vez así sobrevive la memoria, no en palabras ni monumentos, sino en frecuencias demasiado suaves para morir. Tal vez la tierra entera vibra con esa misma oración persistente. Detrás de mí, las olas acarician las piedras. El horizonte brilla apenas, una costura de plata entre el mar y la noche. Y aunque ninguna voz habla, entiendo. Nada sagrado desaparece. Solo cambia de tono. En las ruinas de un monasterio de montaña donde la nieve cae como ceniza cuidadosa, hay una celda con una ventana redonda orientada al oriente. La piedra guarda el frío. El aire huele a cedro y a cera de abeja. Y sobre un altar bajo, amurallado por silencio y hollín, una sola vela tiembla como si estuviera recordando cómo ser fuego. Nadie la atiende ya. Nadie canta. Sin embargo, la llama, delgada, serena, mantiene una vigilia más antigua que el polvo del suelo. Dicen que los monjes la llamaban el corazón. No reliquia, no símbolo, sino pulso vivo de toda la casa de oración. En otros lugares, otras luces han guardado su turno, lámparas perpetuas en capillas de noches largas, nertamit que no se apagan, lámparas de manteca que titilan en los pasos de montaña donde el viento olvida los nombres. La luz siempre ha sido una manera de hablar sin hablar. Aquí también la vela hablaba, suavemente, con la gramática del aliento y el resplandor. Al amanecer, el rayo de la ventana redonda cruza la celda como bendición. Encuentra la mecha y vuelve miel la pequeña llama. Las sombras se sueltan del piso. En el muro aparecen fantasmas de antiguos murales, constelaciones, líneas de río, una mano alzada en bendición. Bajo el hollín sobrevive una inscripción manchada, sencilla como una oración de infancia, conserva la luz cuando la luz se haya ido. Ignoro la escritura, pero entiendo el sentido. La sala lo traduce. Los antiguos creían que este fuego guardaba una memoria no de guerras ni reyes, sino del primer enfriamiento del cielo,
una chispa de la vieja estrella que una vez colgó más baja de lo que nos atrevemos a imaginar. Decían que, si cerrabas los ojos, podías oírla, un hilo de silencio celeste enhebrando el silencio de la acera. Otros reían, amables y dudosos. Hasta los dudosos llevaban mechas de repuesto en la manga. La práctica era sencilla. El guardián de la llama se levantaba en la oscuridad, respiraba como al inicio de un salmo y se acercaba con apagador de bronce y cuenco de aceite. Recortaba la mecha como se recorta una frase, hasta las palabras capaces de sostener la verdad. La llama respondía elevándose y asentándose, como cantante que encuentra tono. En invierno, el guardián ahuecaba el aliento; en verano, abría las contraventanas para que la luz compartiera amanecer. Ninguna ceremonia superaba la modestia de esta labor. El monasterio inhalaba cuando la vela lo hacía. Exhalaba cuando la vela suspiraba. Me siento en el escalón y observo cómo se comporta con el aire. Una corriente entra bajo la puerta y la luz se inclina, luego se endereza, como saludando lo que no puede rehusar. Cada fulgor deja escritura en el vaso, olas pardas, delicadas, de marea. Así se vuelve visible el tiempo, no como reloj, sino como calor que marca su paso en anillos y manchas. La vela no mide horas, las recuerda. En la esquina cuelga un armario torcido por una bisagra oxidada. Dentro, un puñado de cerillas envueltas en tela, un cuchillo angosto y un cuaderno de piel. Las páginas están frágiles, pero sobreviven algunas líneas en letra cuidadosa. Año de la helada dura, mantuvimos la llama con resina de pino. Cuando el hermano Ansel enfermó, la luz se sentó con él. Durmió sin miedo. La tormenta se llevó el techo del granero, el del oratorio resistió. No son milagros. Son cercanías, hechos recordados en la misma sala que la llama, como si la vela registrara no lo que pasa, sino cómo se atraviesa. Al mediodía la claridad palidece, pero la vela sostiene su centro. Recuerdo otros fuegos que guardan su oficio paciente, la brasa roja bajo ceniza que alimenta un invierno largo, la luz fija en la ventana de un faro, el piloto mínimo escondido en una estufa. Todos enseñan la resistencia no como dureza, sino como atención. Los monjes debieron saber que la vida se compone de esos pilotos, centros callados que no discuten, que arden porque arder es la relación correcta con la noche. Alguien preguntó una vez por qué la luz no debía fallar. La respuesta, escrita en un margen, es más tierna que severa, porque el duelo necesita donde sentarse. Pienso en los atardeceres en que el portero dejó la puerta sin tranca para que un viajero llegara tarde, en mañanas cuando la enfermedad volvió el canto un susurro, en años cuando la nieve cayó antes de la cosecha. ¿Cuántas veces vinieron los hermanos a esta sala para ver una pequeña llama probar que la continuidad es posible? ¿Cuántas veces lo hacemos nosotros? La tarde cae hacia el azul ceniza. La llama se estrecha, como oyendo con más cuidado. Una polilla circunda el vidrio una, dos veces, y descansa. Tras la ventana, el anochecer trenza la sierra con nube. El mundo se inclina hacia su propia lámpara, la luna asciende, pálida y paciente, ensayando el mismo voto sin prisa. La noche llega sin bordes. El círculo de la vela pone una moneda tibia en el suelo. El cuaderno duerme. El armario se cierra solo. Imagino el último invierno en que los monjes estuvieron aquí, el pan delgado, abrigos surcidos, cantos más bajos. Uno a uno partieron a hospitales, a granjas, a casas de familia, prometiendo volver en primavera. La primavera no volvió a ellos. La puerta quedó cerrada. Solo la llama, adaptada a su oficio modesto, guardó compás con un cielo que ya sabía esperar. Me pregunto cómo sobrevivió, tal vez aceite guardado bajo las losas, tal vez un peregrino que no se anunció, tal vez el milagro ordinario de un lugar que coopera con el clima, umbral alto, vidrio grueso, corrientes que se comportan como manos cuidadosas. Las explicaciones no empobrecen la maravilla, le enseñan a respirar. Me inclino. La llama es tan pequeña que casi creo que me pertenece, como un pensamiento o un recuerdo. Pero no es mía. Es ella, antigua ciudadana del aire. Susurro la única pregunta que vale en esta celda: ¿qué recuerdas?
La respuesta no es voz. Es una firmeza que entra en mi respiración, un ritmo que no sabía que estaba guardando con el mundo. Quizá el secreto de la vela es simple. No vence a la oscuridad, la hace amiga. Permanece dentro de la noche como el corazón dentro del cuerpo, quieto, constante, sin orgullo. Y por eso la noche aprende a no temerse. Al salir, retrocedo como ante un niño dormido, lento, cuidadoso, sin perturbar la paz. Nieva de nuevo, suave como bendición. Cierro la puerta sobre un círculo de luz que seguirá sin mi mirada, y llevo su tibieza en el hueco detrás de las costillas. Unas llamas arden para iluminar. Otras arden para recordar. Esta arde para mantener al mundo respirando. En lo alto de un paso olvidado, donde la niebla teje plata entre los pinos, se alza un arco de piedra que nadie reclama haber construido. Los aldeanos lo llaman la puerta del aliento, porque a veces, al amanecer, cuando el valle aún duerme y el primer viento sube del mar, la puerta se abre. Lentamente, sin contacto. Sin bisagras, sin sonido, solo movimiento, como si la montaña exhalara. Llego al anochecer. El aire se adelgaza, y cada paso parece más antiguo que el anterior. El musgo ha pintado el arco de verde, las raíces se enroscan como venas dormidas, y entre las columnas, un hueco enmarca el horizonte. No es una puerta que conduzca a salas. Se abre hacia la niebla, el cielo y el silencio. Sin embargo, quienes la han atravesado aseguran que regresaron distintos, no por lo que vieron, sino por lo que no vieron. Las leyendas hablan de un monasterio que existió aquí, tallado en los acantilados. Los monjes, dicen, estudiaban el aliento, no como signo de vida, sino como su forma esencial. Cada inhalación, una creación. Cada exhalación, una entrega. Cuando su orden desapareció, no dejaron reliquias, solo esta puerta, un umbral entre mundos, o quizá entre instantes. A simple vista, es solo piedra, bloques de basalto, líquenes, grietas. Pero al amanecer y al ocaso, una luz extraña la atraviesa, como si el aire dentro del arco brillara. Los eruditos que vinieron siglos después trajeron brújulas, espejos, cuerdas. No hallaron mecanismo alguno. Ninguna corriente de viento capaz de mover tanto peso. Y aún así, sus diarios coinciden, una vez, durante la hora más quieta, la puerta se movió. Lo justo para recordarles que la quietud nunca es del todo quieta. De pie ante ella, entiendo por qué la llamaban viva. Las piedras vibran con temperatura, con memoria. Paso los dedos por su textura, áspera, fría, respirando. En las grietas encuentro ofrendas, monedas verdes de óxido, notas dobladas con oraciones, una pluma, un fragmento de vidrio. Cosas que la gente deja cuando ya no espera respuestas, solo reconocimiento. El viento se levanta. Los pinos se inclinan y liberan olor a resina. Las nubes bajan, y entonces, movimiento. Apenas perceptible, como un suspiro en la madera vieja. El arco tiembla. Guijarros ruedan desde su base. Y luego, en un gesto silencioso, el espacio entre las piedras cambia. La puerta se abre. No hacia afuera, no hacia adentro, a través. La niebla detrás se pliega como tela. Por un instante sin aliento, el valle se refleja dentro del umbral, pero distinto. El río fluye más despacio. El sol más bajo, más rojo. El tiempo parece desalineado, como si el aire mismo se hubiera vuelto memoria. Doy un paso y siento que el mundo se detiene, no para advertir, sino para acoger. Quizás los monjes la construyeron como lección, para recordar que cada umbral está vivo, que cada respiro, cada amanecer, cada pérdida, es un pasaje. La puerta no lleva a otro lugar, conduce al presente, abierta por la tensión misma. La luz se apaga. El viento calla. El arco vuelve a su quietud, más densa ahora. Apoyo la mano donde hubo movimiento, la piedra está tibia, palpitante, como el eco de un corazón que quedó atrás. La noche cae. Las estrellas florecen entre los pinos. Abajo, el valle suspira. Espero,
medio deseando que vuelva a abrirse, medio sabiendo que no lo hará, no esta noche. La puerta se abre cuando quiere, y solo para quienes saben escucharla. Antes de irme, susurro hacia su sombra. Si estás viva, respira por mí. Una brisa leve me roza la mejilla, la exhalación más pequeña, y el bosque queda inmóvil. Tal vez la puerta nunca se mueva. Tal vez seamos nosotros los que cambiamos, alineándonos al fin con el ritmo de algo vasto y paciente. La vela en mi bolsillo titila una vez. Desciendo el sendero de la montaña, llevando conmigo ese aliento, el movimiento invisible que mantiene vivo cada silencio. Algunas puertas no existen para llevarnos a otro sitio. Existen para recordarnos que aquí, también, lo sagrado espera abrirse. Hay una ciudad donde el viento huele a pergamino y polvo, y todas las calles parecen conducir a la misma puerta, alta, arqueada, sin letrero. Ningún nombre, ningún número. Solo silencio y un leve olor a tinta que flota como recuerdo. La llaman la biblioteca sin nombre. Nadie recuerda cuándo fue construida. Algunos dicen que siempre estuvo aquí, otros, que aparece solo ante quienes han olvidado lo que buscan. Llegó justo después de la lluvia. Los adoquines brillan, las lámparas zumban con su pequeña respiración de fuego. Al tocar la puerta, se abre sin sonido. Dentro, el aire parece más antiguo que el lenguaje. Los estantes se alzan hasta perderse en la oscuridad, como si subieran al pensamiento del mundo. El polvo flota como ceniza clara. El suelo cruje, recordando pasos antiguos. No hay bibliotecarios. No hay guardianes. Solo leve pasar de páginas invisibles. Muy arriba, una cadena se queja, el sonido de un libro abierto por manos que nadie ve. El aire huele a tinta, cuero y un toque de aceite de rosas. Tomo una vela de la pared y comienzo a caminar. Los estantes son extraños. Ninguno tiene títulos. Algunos libros están forrados en terciopelo, otros en piedra, otros en materiales imposibles de nombrar. Abro uno y encuentro páginas en blanco, tibias, como recién escritas. Otro tiene letras tan pálidas que debo girarlo hacia la luz para verlas. Las palabras se forman y se disuelven. Solo una frase permanece antes de desvanecerse. Todo conocimiento regresa al silencio. A medida que avanzo, la arquitectura cambia. Escaleras que se curvan dentro de sí, pasillos que se estrechan hasta volverse espirales, y de pronto, cámaras vastas con mesas de mármol, talladas en un solo bloque. Pequeñas lámparas arden con fuego azul, inmóvil, eterno. Comprendo que la biblioteca no se organiza por tiempo ni por tema, sino por memoria. Cada rincón vibra con un zumbido bajo, como pensamiento contenido. Cuando susurro, el aire responde, no con eco, sino con entendimiento. Los libros se mueven apenas, atentos. Las leyendas dicen que la biblioteca no fue hecha por manos humanas. Creció lentamente, desde los sueños de todos los que alguna vez desearon recordar. Cada libro es un fragmento de vida olvidada, un latido preservado en tinta. Cuando alguien muere, su memoria se disuelve en este lugar, volviéndose página, letra, suspiro. Por eso no puede tener nombre, nombrarla sería cerrarla. En una sala encuentro una mesa cubierta de polvo. Encima, una vela arde, firme. Detrás, un libro abierto. Las palabras cambian de lengua, griego, árabe, latín, algo más antiguo. El texto parece hablarme. Leer es despertar lo que ya sabías. Cierro el libro con cuidado. A mi alrededor, los estantes se estremecen, y un murmullo comienza a levantarse, no voz, no canto, sino un oleaje suave. Es el aliento colectivo de historias recordándose. En la esquina más oscura hay una puerta distinta, marcada con un símbolo, una espiral dentro de un círculo. Empujo. Se abre sin resistencia. Dentro, una habitación redonda revestida de espejos. Cada espejo muestra una versión diferente de mí, más joven, más vieja, cansada, despierta. En el centro, sobre un pedestal negro, reposa un libro cubierto de tela blanca. Sus páginas están en blanco, luminosas. Al tocarlo,
se calienta bajo mis dedos. Lentamente, aparecen palabras doradas, lees como respiración sobre vidrio. Ya has estado aquí. Por un instante lo recuerdo, no con la mente, sino con el alma. Es un recuerdo de silencio, de haber estado aquí en otro tiempo, encendiendo otra vela, dejando atrás algo que debía ser hallado más tarde. No escribo nada. Solo cierro el libro y lo devuelvo. Los espejos se nublan, suspirando. Muy arriba, suena una campana, grave, paciente. El aire vibra, el polvo danza. La biblioteca se está cerrando, aunque sus puertas nunca se cierran. Cerrando, no para excluir, sino para permitir partir. Encuentro la salida sin buscarla. Los pasillos cambian a mis espaldas, preparándose para otro lector. Al salir, la lluvia ha cesado, pero el olor a tinta me acompaña, aferrado a las mangas como promesa. Quizás la biblioteca existe dentro de todos nosotros, ese recinto silencioso donde esperan los pensamientos olvidados, donde cada memoria es una página y cada página un respiro. Quizás el saber no sea lo que adquirimos, sino lo que recordamos. La puerta se cierra con un suspiro de madera y piedra. Detrás de ella, una vela sigue ardiendo, invisible. Y en algún lugar, dentro de ese silencio interminable, otro lector comienza a pasar la página. La noche se extiende sobre el mundo como una respiración lenta. La última vela arde baja, y las páginas del libro invisible descansan abiertas, llenas no de tinta, sino de memoria de luz. Afuera, el viento atraviesa las ruinas, los templos, los desiertos y los ríos que ya olvidaron su nombre. Lleva consigo un murmullo tenue, una sola voz disolviéndose en la eternidad, no palabras, sino el silencio que la sigue. Has viajado lejos. Por el polvo y el agua, por puertas que respiran y piedras que cantan. Has vagado entre reinos dormidos bajo la arena, por salones donde los ecos aún recuerdan a quienes escuchaban. Cada capítulo fue un espejo, y en cada reflejo te esperaba un fragmento de ti mismo. Ahora, en el borde de esta larga noche, todo se aquieta. Las estrellas aparecen una a una, no como vigilantes, sino como memorias que regresan a su fuente. La luna se eleva como una verdad antigua reencontrada. A lo lejos suena una campana, una, dos veces, marcando no un final ni un principio, sino el pulso del tiempo exhalando. Dicen las enseñanzas antiguas que el mundo fue pronunciado en voz alta. Pero quizá fue susurrado, tan suavemente que aún lo seguimos oyendo. Quizá las piedras, los ríos, los árboles son prolongaciones de aquel susurro sagrado, un murmullo que sigue desplegándose en cada respiración. Empiezas a comprender, los misterios nunca trataron de lo oculto, sino de lo que perdura. El templo que se negó a caer, la vela que ardió a través de los siglos, el mapa que cambiaba cuando nadie miraba, todos fueron lecciones escritas en paciencia. Hablaron de un silencio lo bastante vasto como para contenerlo todo, lo visible, lo perdido y lo que aún espera. Mientras el viento se ablanda, entiendes que el silencio no es ausencia. Es presencia purificada. Es la pausa entre dos alientos donde la vida se reencuentra consigo misma. Puedes sentirlo ahora, el mundo respirando contigo, el pulso bajo tu piel respondiendo al ritmo callado de la tierra. En ese ritmo, las historias se asientan. El reino olvidado, el río que guarda los sueños, los vigilantes del horizonte, no desaparecen. Se pliegan suavemente hacia la quietud, hacia esa gran biblioteca no escrita donde duerme toda la memoria. Ya no necesitas cargarlas. Se han vuelto parte de ti. La llama titila una vez más. Luego se serena. Luego descansa. La oscuridad vuelve, suave y absoluta, pero no vacía. Está despierta. Llena de la música callada de todo lo que alguna vez fue. Si escuchas con atención, aún puedes oírlo. El zumbido bajo el polvo. El aliento dentro de la puerta. El eco de pasos sobre un suelo olvidado. No es la historia la que te llama ahora, sino la pertenencia. Ya no eres viajero. Eres el silencio que permanece cuando el viaje ha dicho su última palabra. Cierras los ojos. La vela suspira en humo.
En algún lugar más allá de la vista, las estrellas se reordenan en la forma de tu nombre, un nombre más antiguo que el tiempo, escrito solo en luz. La noche exhala una vez más. Y en esa exhalación, el mundo comienza de nuevo.